La protagonista con la rappresentativa Under 19 del Friuli Venezia Giulia. Marti in mezzo, secondo! Marti, Marti! Noi siamo il Pordenone! Noi siamo il Pordenone! Pordenone! Pordenone, Pordenone! Ok, bene, grazie.